Unang alo ibana, levelna pe level 1, amangboru level 24. Pantas. Pantas. Gabe masalah level. Pantas do nion ni. Ni teping do. Do, masalah level do i ho. Berarti kemampuanmu masih di bawah, jauh, jauh dope tong, jauh. Ala ni mate i. Ndang boi dope tong. Jadi ibaratna ho kategori pemula dope, molo gabe level. Easy, easy ma ho, easy. Maksudhu, na manteping i pe, iboto ho do harga ni rumah bolon sadia? Anggo i ndang huboto. Olo. Ah, es. Manungkun ma ho. Au ndang olo manungkun, ndang adong urusanku tu rumah bolon. Es. Es do. Ndang urusanku tu rumah bolon. Iboto ho do jenderal Manihuruk mardalan pat do. Polsek. Songon on do polsek. Hita mangkatai. Ndang songon on ho. Polsek, bege, bege, bege jo polsek, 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 bege jo polsek. Songon on do polsek. Unang sai ganda-gandai ho angka na so sibahason polsek. Es. Do. Ai so binoto masalam. Ai ndang binoto anak ni gulu sun. Masalam do polsek, au margitar keberatan ho. Ai ndang keberatan anak megat piltikon. Aturanna dohononmu do songon i. Sala ba gitarmi. I do sidohononmu. Es. Do. Ai na husungkun, ai paso ho ningku do. Paso, kan paso, seolah-olah hera na ho na jago sian au. Ndang bagak ibege pinggol. I do siajaranmu. Marhua ajarhonku butang inam lak mintor ho nian mate nian ho, ajarhonku muse ho. Manna i ma unang bege. Es, na tarbege do. Polsek, songon on do polsek. Unang sipaksahon ho kehendakmu polsek. Ai ndang na masa kehendak. Ai panonton on pe. Iboto do songon dia mambege suara ni gitar. Nih, panonton. So adong nangkin keberatan i so panonton. Gari-gari na. Marende ma ho amangboru. Unang pala pabege-bege si polsek inna do. Ai jugul ma bayon. Ndang na jugul. Kenyataan do i polsek. Na hubege ho ndang seniman, na memaksakan diri do ho. Semua orang bisa belajar. Jangan kamu. Marhua do jolo belajar ho lak mintor ho. Belajar ho sonari. Bereng ma ne, i do amangboru. Umur ni sigale-gale. I do amangboru, marende ma ho. Ai si polsek i suang na manandai. Jadi aha keberatanmu? Ai iboto ho do hata. Iboto ho do hata. Sonari husungkun ma jo ho. Tingki marende ho i kode tuak, adong do hami keberatan? Ala bagak piltikan dohot suara. Oh, ala bagak piltikan dohot suara. Oke. Ndang bagak nangkin piltikanki. Aha keberatanmu? So piltik ho pe, holan mamereng ngingimi pe nga bising jolma berisik mamereng ngingimi. Oke, mamereng ngingingku berisik. Sonari songon on do. Masalah ciptaan Tuhan ndang boi jaso. Ai gabe ciptaan Tuhan muse. Nah, jadi polsek, bege jo polsek, polsek. Ngingimi antong. Nga.